Let me present you these young girls. Marita. Marita. And Wina. And Leila. And Chantal. And Leila. And me, I'm Jean-Marie. We go now in Tuamotu Islands, really. Ka oho tātou i te ʻāvae i teie nei. Ko tātou nui te ʻāvae i teie nei. E kite mai koutou, teie nei, e keu mai mātou i te haka nō te keikē, e nō Hiva. Hīmene mātou i teie nei, tātou nei ko Tahiti Nui. E, ko tātou nei tātou i te ʻāvae ia. E tīmata mātou i teie nei, mātou te haka. ʻIa ora e manava i te fārereiraʻa i teie nei mahana. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Tumu Nui i teie nei fārereiraʻa nō tātou. Teie mai ā te mau tamariʻi nō Tahiti Nui. Tei ʻāmui mai nei i teie nei tahua nō Utulei. Tē ʻoaʻoa nei mātou nō teie nei faʻanahoraʻa hopeʻa nā mātou. ʻO tā mātou e hinaʻaro nei, ʻia fāriʻi mai ā ʻoutou te tāpaʻo nō te aroha, mai roto ia atu i te faʻatereraʻa hau fenua o tō Pōrīnetia Farāni, tae noa atu faʻatereraʻa hau te pae nō te Hīroʻa Tumu e te Taʻere Māʻohi, terā mai te poroʻi, māuruuru te fārereiraʻa. Talofa lava Samoa. ʻAfio mai. E ʻia mai nei mātou ko te Tuamotu Kura Ora. Kātoatoa e tae noa atu ia koutou tō Pātitifā Patoa. Teretere noa haere nei mātou, te fakakiteaʻanga i tō mātou rongo. Nō kātou nei, nō muri nei, tō mua, tō te pae kaokao nei. E ʻia mai nei te hanga tamariʻi i teie nei, fakakite nei tō tātou rongo. Tekoteko ā mātou nō tō mātou rongo. E ʻia mai nei tō te Tuamotu. E kimikimi haere nei, e ʻia faufaʻa, ko ia hoʻi te reko e te tā, ko tako te hinu. Ka hipa ki roto i te moana uriuri. Ka hipa nā te pae kōkota. E, tē fakakite nei tō mātou hiroʻanga nō kātou kātoa. Kura ora faʻahou kātou. Teie nei hana. Ka tomo mai te hanga tamariʻi, te hanga purehunga ē, ka tomo mai. Fakatere, tere noa, haere. Tō mātou vaka nei. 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 ʻO vai e ʻia naka mai nei, ʻo vai e ʻia naka mai nei, ʻo vai e ʻia naka mai nei, taki tumu. reira ki runga, ʻo vai i reira ki runga, ʻo vai i reira ki runga, e vai hopunga nōʻu ē, e vai hopunga nōʻu ē. Oi, oi, atu ē, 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 hi! Hipa atu, hipa mai, hipa atu, hipa mai, hipa atu, hipa mai, kamo atu, kamo mai, kamo atu, kamo mai. ʻO vai e ʻite mai nei, ʻo vai e ʻite mai nei, ʻo vai e ʻite mai nei, taki tumu katoa atu, taki tumu katoa mai nei. Hītiri ka pakirua, hītiri ka pakirua, hītiri ka pakirua. ʻO vai i reira ki runga, ʻo vai i reira ki runga, ʻo vai i reira ki runga, e vai hopunga nōʻu ē, e vai hopunga nōʻu ē. Io, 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 koe, io, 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 koe, io, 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 tamariki, io, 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 koe, io, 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 tamariki, hi. Hipa atu, hipa mai, hipa atu, hipa mai, hipa atu, hipa mai, kamo atu, kamo mai, kamo atu, kamo mai. Terā, hope iho nei te Tuamotu, haere roa tātou te Tuapae, koia hoʻi rapa, nō tōku kāiŋa, a Haka, nāku te toa, a Noko, haʻakite mai nei koe, tā koe, tā koe haŋa peu. Nō tōku kāiŋa, nāku te toa, a Noko, haʻakite mai koe, tā koe, tā koe haŋa peu. Faʻaroŋo mai koe, tā mātou haŋa peu. Tūmate, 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 hi, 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 hi. Nō tōku kāiŋa, nāku te toa, haʻakite mai koe, tā koe, tā koe haŋa peu. Faʻaroŋo mai koe, tā mātou haŋa peu. Tūmate, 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 hi, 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 hi. Pau! Hey! Hey! This last dance from Austral Islands in Rapa. And now we go to Marquesas Islands. Thank you for Marquesas Islands. For coming back to Tahiti, I propose you a song. And after some dances. ʻAineine Vitua. Māuruuru Leila. nō te hau. Hoki mai! Last time I told you how important are our languages. Sorry for my English. In Tahiti, the stories was transmitted in songs. We will, oh là là. Sorry for my English. We'll sing for you a rūʻau, that means old and ancient song, speaking about languages, how important they are. Hīmene rūʻau. You see the girl like that, as if they are going to sleep. It's normal. It's always like that when we sing Rūʻau. C'est quoi ça ? Ui'ina. Je vais maintenant parler en français. Nous avons l'habitude de nous parer de fleurs odorantes. Autour du cou, nous portons ces colliers multicolores, témoignage d'amitié, de bienvenue, voire d'amour. Nous venons de vous parler du peuple des pirogues, nous, ici présents. Nous emprunterons la pirogue qui nous mènera rejoindre nos ancêtres, là où les étoiles font silence. La pirogue nous a permis aussi de partir sur l'océan et de rejoindre d'autres terres. La dernière pirogue, c'est notre langue, l'organisation de notre pensée qui navigue depuis la nuit des temps, la pirogue de la transmission. Grâce à ces trois navires, nous voici debout, ensemble, et comme un collier de fleurs, nous sommes reliés par un lien de fraternité. Promettons-nous respect et solidarité. Soyons vigilants, ensemble, face à la montée des eaux, face à la disparition de nos berceaux, de nos terres ancestrales. Vigilants face à la disparition de nos valeurs. Elles sont nobles et méritent que nous les défendions. Formons ensemble la couronne de l'océan Pacifique, avec des hommes humbles et forts, respectueux de leurs origines, soucieux de transmettre aux jeunes générations les valeurs de l'Océanie. Posons sur la terre cette couronne que nous formons ensemble. Disons au monde tout entier le respect que nous devons à toutes les couleurs de l'humanité. Merci de rester différents. Nous en serons toujours plus riches. Il y a sur cette terre autant de façons d'aimer qu'il y a d'êtres humains. Ne nous privons pas les uns et les autres à l'amour, au respect de nous tous. Merci. It's part of our custom to wear fragrant flowers around the neck. These colorful flowers are a testimony of friendship, warm welcome, and love. We have just told you about the story of our peoples, the peoples of Oceania. One day, all of us will get on board the va'a that will sail us to our ancestors' peaceful land. Those outrigger canoes have allowed us to cross the ocean towards new horizons. We are the people in the latest va'a, in charge of carrying our ancestral knowledge and language. The three canoes we have told you about have enabled us to stand here all together like flowers in a ula. Brothers, let's be respectful and aware of our environment. We should all be concerned by the rising level of the ocean and the flooding of the lands of our ancestors. Let's be aware of the dangers of losing our true and noble values, because we are proud and humble peoples. We can form the Pacific Ocean ula. Let's do it all together for the generations of tomorrow. Since we are this ula, let's stand straight on this land, and we must tell the rest of the world that we are respectful of all the color of humankind. Thanks for being different. That's our only wealth. There are as many ways to love as there are human beings. Love is the key word. Thank you. Thank you, Wina. Just before the end of our perform, I would like to present you a special dress. It's called a dress of Hura. Hura is a special dance of old times. It was made in tapa, but tapa, I don't know how to say in tapa, with fao. Yeah. This dress is the dress of our Miss Tahiti for this year. We wanted her to give it to us to show you, because it's very nice dress. And she will wear it again at Miss France. Perhaps she will win. Here is the Hura dress. This dress has been prepared by our most famous mahu, Nels. Manotahi, māineine, Manotahi. ʻO Tahiti. There are some people who know our song, ʻO Tahiti, please sing with us. Sing. Or clap in your hands. Nō te ʻārue i tōʻu fenua, e faʻateitei au iāna. Mai te haehaʻa e faʻatura vau, te mana o te pape tōʻu tupuna, mā te tāpeʻa i te hiroʻa mā, rau noa atu tāʻu fanaʻoraʻa, ʻāpiti ai au tāʻu ʻohipa, nō te taʻere o tōʻu fenua. Ko Tahiti, tō fenua here mau, ko Tahiti, fetiʻa pererau ariʻi, ʻumere nā te Atua. Moana uriuri tō maro, tō mouʻa teoteo tō marae, Tahiti nui, tōʻu ia fenua. Ko Tahiti, tō fenua here mau, ko Tahiti, fetiʻa pererau ariʻi, ʻumere nā te Atua. Moana uriuri tō maro, tō mouʻa teoteo tō marae, Tahiti nui, tōʻu ia fenua. ʻO Tahiti, tō fenua here mau, ʻo Tahiti, fetiʻa pererau ariʻi, ʻumere nā te Atua. Moana uriuri tō maro, tō mouʻa teoteo tō marae, Tahiti nui, tōʻu ia fenua. Ko Tahiti, tō fenua here mau, ko Tahiti, fetiʻa pererau ariʻi, ʻumere nā te Atua. Moana uriuri tō maro, tō mouʻa teoteo tō marae, Tahiti nui, tōʻu ia fenua. Yeah, it's the end. The end for us. Thank you very much. Thank you very much to all of you. Thank you to people of American Samoa. Thank you to Samoa. Thank you for the love. Thank you. Māuruuru ā vau. Auē te māuiui rahi i tō Reva, tāʻana vahine ʻāparahi ana. Sione Salomon, perhaps? Thank you very much.